Kada kami awan na sawana. Si kami tay makunkuna, awan kapisi ti puso na. Kanayon ngagmay-may sa awan iti kadkadua, awan iti katare. Nga aganit iti rabi Dayta iti rason no apay abis magkamay. Kanayon anapudaw dagiti ulumay. Kanayon timisuot nagarpangat tiro pamay. Daawan mga tabros naot-ot abot boko. Aniyan narigat na biag tiyawan na sawana. Agmula iti nateng agtaraken iti dingawan. Isudan tiya sawaan tainal daw akalangan-langan. Numaminsan ket aral asawa dagiti baad. Ayun na yan. Ayun na ikitin na iti nabutanan kinalakayanan. Nga awan ti kaking kinawil na iti rabi di pa'y kanawagan iti katray. Ano san may agawir anak di kakabsat may. Tawan mo tibok